Hari Minggu di Lesan SK. Lihat pemandangannya sekali kawan-kawan, lihat tuh dari daerah Purwakarta ya kawan-kawan. Beli di sini bisa komen nih saya nih. Enak nih buat lebaran apa sih namanya? Buat ulin-ulinan ya sama keluarga atau sama pacar. Awas jangan sama selingkuhan. Hehe, terserah ketang sama ya teman-teman. Nih lihat tuh, satunya ada kafe-kafenya ya teman-teman ya. Assalamualaikum teman-teman.